How do you say I'm thirsty in Portuguese? The phrase I'm thirsty in Portuguese is tenho sede. Tenho sede. Tenho sede. Quero água. Tenho sede. Quero água. I'm thirsty. I want water. Está calor. Tenho sede. Está calor. Tenho sede. It's hot. I'm thirsty. Tens sede. Tens sede. Are you thirsty? So just like if you want to say I'm hungry in Portuguese, when you want to say I'm thirsty, you have to use the verb ter, which means to have. So tenho sede literally means I have thirst. Não tenho sede, obrigado. Não tenho sede, obrigado. I'm not thirsty, thanks. Tenho muita sede. Tenho muita sede. I'm really thirsty. Tens sede depois do treino. Tens sede depois do treino. Are you thirsty after the workout? So if you want to say I'm thirsty in Portuguese, you can say tenho sede. Tenho sede. And if you want to learn to speak Portuguese, you can get my course 3-Minute Portuguese at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Obrigado.